a atteint cette entreprise en 2018. Calculez la part de marché moyenne de l'entreprise. La part de marché moyenne de l'entreprise ou des concurrents كيف على خاطر باش نعمل لا موين اللي يلزم اللي نورمالمون كل واحد يبدا تبدا عنده. دونك اذا كان احنا لونتربريز لي كونكورون عندهم sont au nombre de 7. دونك المارشي كله فيه 8 entreprises. Donc, je ne pas la part de marché moyenne. Je نقسموا الكل marché اللي هو مثل 100%. نقسموا un nombre de concurrents, un nombre des entreprises موجودين اللي هما 7 وإحنا 8. Donc, تعطينا 12,5% la moyenne. Donc, normalement, en moyenne, كل واحد يبدا عنده 12,5% كا part de marché. وإحنا cinquièmement, déduire en justifiant votre réponse si l'entreprise est menacée par la concurrence durant les 3 dernières années pour le produit. Donc, باش نشوفوا est-ce que احنا عندنا مشكلة مع الكونكورون ولا واحنا نشوفوا نثبتوا اللي l'entreprise قداش عندنا. donc بالنسبة question 4 باش نعوضها. donc قال لي nombre de concurrents اللي في المارشي هما 7 entreprises. donc المارشي كل فيه 8 entreprises ما فيهم احنا. donc la moyenne نتاعنا قسمنا 100% على 8 باش لقينا 12,5%. donc la moyenne نتاع les entreprises هو 12,5. وباش نقارنوا احنا l'entreprise عليه قسمنا على 8 خاطر المارشي فيها donc نعاودو question numéro 4. نعاودو نقراو الكل. sachant que le nombre de concurrents de l'entreprise pour ce produit a atteint 7 entreprises. donc les concurrents نتاعنا هما النمبر نتاعهم 7. donc واحنا معاهم ولينا 8. donc المارشي الكل فيه 8 personnes 8 entreprises ولا شنو. la part moyenne نتاعهم كل واحد او موين قداش عنده. donc قسمنا 100 sur 8 لقينا كل واحد الموين نتاعو 12,5%. هذا لا موين. معناتها نورمالمون كل الكونكورون كيبداو قد لا موين نتاعهم 12,5. كل واحد بار نتاعو في المارشي 12,5. اما كي نجي نشوف هنا اللي بالنسبه للبار نتاعنا قال لي في cinquièmement déduire en justifiant votre réponse si l'entreprise est menacée par la concurrence durant les 3 dernières années. كي نجي نقارن انا اسكو عندي البار هذيك ولا نرجع التابلو اللي كنا نخدموا فيه نتاع البار نتاعنا نلقى اللي البار نتاعها لونتربريز ديما قاعدت في 10%. معناها اقل من لا موين اللي هي 12,5%. دونك لونتربريز لنا راهي الي معناها انفلونسي بار لا كونكورونس وقلقتها لا كونكورونس وماهيش ماخذه البار موين نتاعها. دونك لونتربريز اقل من لي كونكورون لنا. اذا كان لا موين هي 12,5 احنا اقل من 12,5 خاطر عندنا 10%. دونك عندنا مشكله مع الكونكورونس. احنا مانيش قاعدين الكونكورونس اللي غالبتنا كما نقولوا. احنا لونتربريز عندها اللي مناسي باغ لا كونكورونس خاطر البار نتاعها اقل من لا موين. دونك وي في cinquièmement oui l'entreprise elle est menacée par la concurrence. Et pendant les 3 années. Donc, oui, l'entreprise est menacée par la concurrence pendant les 3 années. 3 années. Car sa part de marché est 10% inférieure à la part de marché moyenne اللي هي qui est égale à 12,5%. donc عندنا مشكلة الكونكورونس تلقاهم عندهم بار أكثر من 12,5 احنا أقل من 12,5. donc هذه الكيستيون نيميرو 5.
في الدوسي الاول باش تعديو للدوسي numéro 2. Dossier numéro 2, la politique de communication. On a communication اللي هي الواحد لا ما نجموش نقولوا على التو ديفوليسيون ما عندها حتى دخل خاطر باش نقارنوا البار دو مارشي موين. دونك البار دو مارشي موين هي اللي قارنا بها قارنا البار نتاعنا بلا موين نتاع لي كونكورون دونك لقينا روحنا اقل من لا موين. دونك عندنا مشكل الكونكورون بقى لقينا و dossier de politique de communication اللي هي 4e P. Donc la politique de communication اللي فيها principalement les actions de communication qui m'a publicité, qui m'a les promotions de vente, qui m'a aidé à la participation à des foires, qui m'a chèque au FIMART, qui m'a publicité directe, publicité par les objets, sponsoring, Z. Donc ce sont des techniques de communication commerciale avec les clients. Mais نقراو مع بعضنا الدوسيي قال لي pour mieux se positionner خاطر احنا كنا نشوفوا لي بوزيسيون كونكورونسيال نتاع لونتربريز مش هي دونك فما ناقصه بوزيسيون اقل من لي كونكورون واقل من لا موين دونك عندنا مشكله نتاع بوزيسيونمون نتاع بوزيسيون بارابور او كونكورون. Sur son marché pour le produit marmite en inox, l'entreprise AMS a décidé de recourir aux actions suivantes à partir du 15 janvier 2019. Donc, les actions, il y en a 3 actions. L'action, c'est la publicité intensive à la télévision. Publicité, c'est la première action de communication. À la télévision, c'est un support de publicité. Les supports qui sont la publicité, هم برشا. ينجم يكون la télévision, ينجم يكون radio, ينجم يكون affichage, internet, cinéma. هذوما الكل ce sont des supports de publicité. نسميها publicité média. Publicité média تستعمل وسائل الإعلام les médias. Donc une publicité intensive معناها مكثفة à la télévision pendant une semaine qui lui a coûté 10 000 dinars. ونعرف الببليسيتي هي شارج فيكس دونك خلصنا 10 000 دينار في الجمعة هذيك للتلفزة. ثاني حاجة لا بارتيسيباسيون على فوار شاركنا في المعرض نتاع الكرم pendant 10 jours en louant un stand à 105 dinars par jour. Donc كرينا بلاصة 105 dinars في النهار et en engageant donc pendant 10 jours et en engageant 4 représentants اللي باش يخدموا فيها les représentants خلصناهم كل واحد rémunéré à 37 500 par jour là. Donc 37 500 fois 10 fois 4 باش نلقاو les charges نتاع les salaires نتاع les représentants. ثالث حاجة une action de promotion des ventes. باش نعملوا une promotion des ventes qui lui a coûté 20 000 dinars. كلفت علينا 20 000 dinars l'action هذيا اللي هي qui consiste à offrir un poêle gratuit pour l'achat de 2 marmites. Donc, نشريو 2 marmites يعطيونا poêle gratuit هذايا du 15 janvier au 29 janvier وهذه تكلفت علينا 20 000 دينار. باهي يعني يعطينا كادو كي يشريو 2 marmites. L'entreprise AMS a prévu, suite à ces actions de communication, une amélioration de sa part de marché en 2019 par rapport à 2018 de 2 points. Donc, prévu, متوقعين اللي البار نتاعنا باش تزيد 2 points par rapport à 2018. احنا كي نتذكروا بار دو مارشي نتاعنا في 2018 كانت 10%. Donc, prévu باش تولي توا في 2019 prévu باش تولي 12%. باش نوصلوا لا موين. باهي. أول حاجة, premièrement, quelles sont les actions de communication utilisées par l'entreprise AMS pour améliorer ses ventes en 2019. كنا نشوفوا فيهم توا les actions اللي هما 3 actions. عندنا publicité, عندنا زاد participation à la foire et les promotions de vente. Donc les actions هما la publicité, la participation à la foire et
la promotion des ventes. C'est les trois actions اللي عملتهم l'entreprise. واللي كتابعين الكوميونيكاسيون. في نجم يعطيني des actions et هما يقول لي تابعين أنا politique. De quelle politique il s'agit? Alors, à part la technique utilisée, donner une autre technique de promotion de vente que l'entreprise aurait pu utiliser pour provoquer ces ventes des marmites. فماشي exemple آخر. نجم parrainage, نجم زاد réduction de prix. معناها solde, تعمل solde pour une période déterminée. خاطر لنا عملنا l'action هذه في période déterminée. Donc, كي تبدا في période معينة في période قصيرة باش نطلع لي فونت تتسمى promotion de vente اللي هي réduction de prix. solde هذاك اش معناها solde. جو هو نجمو نعملو جو وي خاطر لنا عملنا اون غراتويتي بالنسبة للي يشريو دو مارميت باريناج. بون نجمو أي حاجة لوجيك تنجم تكون معناها مقبولة. دونك نجمو نكتبوهم لي تكنيك هذوما. دونك دي زاكسيون هذوما تيراج او سور كلهم صحاح. نجم نعمل اكسيون شغل pour une période déterminée. كما قلت دي جو نجم نعمل جو نجم نعملو كما قالوا parrainage sponsoring etc. هذوما d'autres actions. Calculer le coût de cette action de communication. Donc كل coût عندها الشارج نتاعها عندها الكو نتاعها. كل اكسيون عندها الكو نتاعها وعندها ريزولتا زاد هكا باش تطلع لي في بار دو مارشي باش تطلع لي في لي فونت نتاعي. participation à la foire تابعة البروموسيون. لا البارتيسيباسيون تابعة للبوبليسيتي. خاطر كي تمشي للمعرض تعمل بوبليسيتي. كي تكونتاكتي ولا كي تقابل الكليونات باش تعمل بوبليسيتي تسمى بوبليسيتي ديريكت. كيما الفونت زاد حتى الفونت والفورس دو فونت يعمل بوبليسيتي. دونك اما لي بروموسيون راهم دي تكنيك معناها بور اون بيريود باش نطلعو لي فونت سورتو معناها نقصو في البري ولا نعمل دي جو ولا حاجه. اما البارتيسيباسيون سي اون بوبليسيتي. دونك الكو دو سيت اكسيون اللي هو باش نجمعو بيان سور هذوما اللي عندنا لي زاكسيون اللي عندنا هذوما. جي فورس دو فونت وي وريلاسيون بوبليك يجيو زادا وي. الفورس دو فونت غنفسرو على الناس الكل. الفورس دو فونت هي تابعة البوبليسيتي. كيفاه تابعة البوبليسيتي؟ خاطر الفورس دو فونت اش معناها فسرناها آخر مرة. الفورس دو فونت هو بيرسونيل اللي لاهي بالفونت. يعني البيرسونيل اللي يبيع. والبيرسونيل اللي يبيع هو ذاك سي ان كانال دو كومونيكاسيون افيك لي كليون. مثلا ينجم كيسيي يعمل بوبليسيتي هاو عندنا برودوي الفلاني هاو عندنا هذا فيها بروموسيون هاو كذا. ولي فوندور ولا لي اتاشي كوميرسيو ولا هذوما الكل فورس دو فونت. وزاد كيف لي ريلاسيون بوبليك لونتربريز كي يبدا عندها دي ريلاسيون بوبليك. دونك تنجم تعمل بوبليسيتي هما كلهم تابعين البوبليسيتي اللي تابعين الكومونيكاسيون. وي بالنسبه للكو دو cette action de communication. Donc باش نكتبو الكو باش نجمو كيما قلنا لي شارج اللي عندي الكل. بوبليسيتي قلنا متكلفة 10,000 دينار. Donc كو إيجال 10,000. بالنسبة للبارتيسيباسيون على فوا دونك قلنا 10 أيام النهار 105. دونك تتكلف 105 1050. هذوك من 10 أيام يتكلفوا الوالي نتاعهم 1050. باهي عندنا 4 من الناس يخلصوا 37,500 في النهار pendant 10 jours. 4 من الناس كل واحد يخلص 37,500 في 10 أيام.
والبروموسيون تكلفت علينا 20000 دينار. قداش تجينا الريزولتا؟ 2000 32000 32550. d'accord. Donc l'action تاع الكل تكلف علينا 32550 دينار. هذايا الكو نتاع l'action de communication هذايا اللي عملناها باش نطلعوا في لي فونت نتاعنا وباش نطلعوا في البار دو مارشي نتاعنا بالنسبه للاني 2019. باهي هذه كيستيون نيميرو 3. نطلع شويه نهبطوا شويه بالنسبه لكيستيون 4. alors بالنسبه suite à cette action de communication دونك صرفنا فلوس اما باش يجينا المقابل نتاعها. دونك زاد كيف اللي يرى augmentation des ventes. Suite à cette action de communication, l'entreprise AMS prévoit de vendre 3000 unités supplémentaires. شو معناه 250؟ انا كتبت 550. Merci. Donc, suite à cette action de communication, l'entreprise AMS prévoit de vendre 3000 unités supplémentaires. زايدين اخرين باش نزيدو نكملو 3000 على القدم. ونعرفوا احنا القدم اللي هما نرجعو للاكزرسيس اللو تاع التابلو اللي هما كانوا 21000. دونك باش نزيدو عليهم 3000 دونك توليونا 24000. دونك هذيا الكاستيون الاولى. Allez déterminer le volume de quantité prévisionnelle des ventes de l'entreprise en 2019. Donc, les ventes en 2019, اللي هما يتسميو les ventes, volume des ventes اللي هو les quantités. Donc, les ventes 2019 égale 21000 plus 3000 تعطينا 24000 unités. هذوما les ventes prévisionnelles prévues باش يصيروا بعد les actions هذوما الكل. Sachant que les ventes prévisionnelles des concurrents évolueront de 2%. Quant à les concurrents, باش نزيدوا les ventes نتاعهم 2%. نعرفوا الكونكورون قداش كانوا يبيعوا في 2018 نلقاوها في التابلو. دونك نزيدوهم 2%. نضربوا في 1,02 1,02 خاطر 2% هي 0,02. دونك نزيدوها 1,02. قال لي calculer la part de marché prévisionnelle de l'entreprise AMS en 2019 pour les marmites en inox. دونك احنا نعرفوا البار دو مارشي اللي هي لونتربريز الفونت نتاع لونتربريز الفونت نتاع السيكتور. والسيكتور باش نحسبو لازم نحسب لي كونكورون. دونك باش نحسبو الساعة لي فونت دي كونكورون باش يوليو en 2019. دونك كيما قلنا باش نزيدو 2%. هما قداش كانوا نعطو شوية للتابلو باش نشوفو les ventes par les concurrents قد كانوا. les ventes des concurrents كانوا 189 000. donc باش نزيدوها 2%. كانت صحيحة 550. بيديك حسب صالحوا من 32 550 نرجعو كلمتين. باهي نكملو توا عندنا دونك باش نحسب الشيفر دافير نتاع لي فونت نتاع لي كونكورون. باهي نفيرم لا بارونتيز نتاع الكو سي بون صلحناها.
Donc, كما قلنا باش نزيدو 2% les concurrents. Donc, نضربو في 1,02 باش نلقاو لي فونت جدد. قد قلتو 192 780 unités. Donc, نحسب البار دو مارشي جديدة. marché de l'entreprise en 2019 اللي هي كما قلنا l'entreprise les ventes نتاع l'entreprise جدد اللي يوليو 24000 باش ناخذ 24000 sur secteur فيه l'entreprise وفيه les concurrents يعني نجمعهم الجوج يعني 24000 نزيد معاها هذوما 192 780 ونشوفوا البار دو مارشي قد باش تولي كيما l'objectif اللي حطيناه ولا اقل ولا اكثر 11,07 دونك 0, ناخذ ديما خط شيفر فيرغول 11,07 11,07% هذايا بار دو مارشي. بار دو مارشي دونك بالشيء اللي صار بالاوغمونطاسيون تاعنا بالاوغمونطاسيون تاع لي كونكورون وصلنا ل 11,07 صحيح تحسنا على عمليون 10% حسنا في البار حسنا البار نتاعنا مي اون نا با اتان نوتر اوبجيكتيف اللي هو كنا نحبو على 12% خاطر قال لونتربريز prévu باش تزيد 2 points في البار دو مارشي نتاعها. دونك est-ce qu'elle a atteint l'objectif? L'entreprise non n'a pas atteint son objectif خاطر 11,07 أقل من 12% l'objectif نتاعنا. دونك ما زدناش ديما 2 points في البار دو مارشي كيما قال. دونك non l'objectif n'est pas atteint. 11,07% est inférieur à 12%. Donc cette politique n'est pas suffisante pour augmenter la part de marché de 2% en 2019. Donc elle est dossier numéro 2. Et on va passer par la suite. Allez, hop. On va passer au dossier numéro 2, lancement d'un nouveau produit. Alors, lancement d'un nouveau produit, donc dans le cadre... Je connais ليه خليه الإكرار هيدا مشكلة. نجمو زيد نقولو l'augmentation صارت 1,07 points inférieur à 2,8. Bonne remarque Amine. نجمو نقولو كيك زيادة c'est accepté. Toute réponse logique sera acceptée. Alors, dossier de lancement d'un nouveau produit dans le cadre de l'élargissement de sa gamme de produits. Donc, un élargissement, باش نزيدو نكبروا في الجامة نتاعنا. Après étude de marché, l'entreprise se prépare à lancer à partir du deuxième semestre de l'année 2019, le 1-7, 1er juillet, son nouveau produit fait-tout, très demandé sur le marché qui remplace de plus en plus les marmites classiques pour les femmes modernes à revenus moyens. Pour mieux répondre aux besoins des consommateurs.
au consommateur potentiel, son nouveau produit présentera les caractéristiques suivantes. C'est un fitou façon pierre 28 cm avec couvercle en verre, compatible tout feu, ayant un revêtement anti-adhérent qui passe au lave-vaisselle et dont le prototype se présente comme suit. Lors de l'étude de marché, qu'appelle-t-on la phase de découpage du marché en groupe de consommateurs homogènes? Donc, comment on appelle cette phase? Le découpage de marché, c'est la phase de segmentation. C'est la segmentation. Je passe dans le marché en deux groupes. Quelle est la cible de l'entreprise pour son nouveau produit? Donc, qui m'a pas fait l'exercice sur la cible interne. Donc, cible interne, il y a les femmes modernes à revenu moyen. Cible, c'est le segment qu'on va cibler, qu'on va viser. Les femmes modernes à revenu moyen. Mais, deuxièmement, on a troisièmement, donc c'était deuxièmement. Donc, on va deuxièmement. Quels sont les deux critères sur lesquels s'est appuyé AMS pour choisir sa cible? Donc, les critères اللي استعملناهم هوني. شو هما les critères اللي استعملناهم؟ عندنا économique, revenu. وعندنا زادة non c'est pas le coût. Économique, démographique, selon le sexe, زادة اخترنا les femmes. Donc, réveilla les deux critères. Donc, démographique, on peut écrire selon des critères démographiques. Selon le sexe, donc c'est pour les femmes. Selon le sexe. Aussi, c'est économique selon le revenu. À travers cet exemple, montrer comment l'entreprise AMS peut provoquer ses ventes en jouant sur la variable produit. Donc, بلغة أخرى كيفاش عملت لنا كيفاش استعملت الفاريابل برودوي ولا البوليتيك برودوي. دونك في لنا شنو عملنا ان نوفو برودوي. دونك بدلنا في الكاليتي ولا الكاركتيرستيك تكنيك في tout façon pierre couvercle compatible. Donc on a utilisé les caractéristiques techniques. Donc c'est la politique de produit. Donc l'entreprise a s'est appuyé sur les caractéristiques techniques de nouveau produit. Entre parenthèses, c'est un fitou. L'utilisation qui a avec ouvert compatible. Donc, les deux ce sont des caractéristiques techniques. Donc, il s'agit de la politique de produit. Donc, qui relève de la politique de produit. Et une politique de produit. L'entreprise a utilisé la politique de produit les ventes pour provoquer les ventes. Mais donc on va lancer ce nouveau produit, fait tout. On va fixer le prix de vente. Bien sûr, produit dit, on doit fixer le prix de vente. Donc, je suis une politique de prix, des fixations de prix de vente. L'entreprise AMS vous communique les renseignements suivants concernant sa nouvelle activité.
La fabrication, la commercialisation par ses propres moyens d'un fait tout nécessite. Donc, les charges de production et de commercialisation unitaire. دونك عندنا الماتير بريمير 36 دينار، ما مش لازم راهو من بعد تلقاوه الفيديو على الشان يوتيوب وتو نهبطوا لكم حتى في الجروب تزيدوا ثبتوا في عقلكم وتعاودوا تنقلوا اللي كتبناه ولا تصلحوا اللي خدمتوه. باهي دونك عندنا لي شارج دو برودكسيون 36 دينار ماتير بريمير، مان دوفر ديريكت 30 مينوت à 2 دينار 5. دونك قداش تتكلف؟ دونك هذه تجينا 30 minutes donc باش نقسموها sur 60 ونضربو fois 2,5 donc تعطينا 1 دينار 250 خاطر هذيك باش تجينا 0,5 fois 2,5 تعطينا 1 دينار 250 main d'œuvre. 5 دينار autre charge variable de production. donc هذوما ثلاثة ce sont des charges variables. ce sont des charges variables. وعندنا دي فري ديستريبيسيون اللي هما زاده فاريابل ديجا يقال لي لنا دان في تو دونك هذا سي فاريابل خاطر كان بدلت الكونتيتي لي شارج هذوما باش يتبدل المونطون تاعهم. وعندي لي شارج فيكس توتال relatifs au deuxième semestre sont estimés à 48 000. Donc tout d'abord il me demande de calculer le coût variable unitaire prévisionnel. donc coût variable unitaire باش نجمع لي شارج فاريابل الاربعه مبينين. coût variable unitaire égale CVE. donc coût variable unitaire تنجمو نقولو قداش تلقاو 43 دينار 750 43 750 donc 43,750 دينار هذايا الكو فاريابل. ربي يزيهم الكتيبة على المليح دير بالي. On déduit le prix de vente minimum d'un fitou. كيما نعرفوا le prix de vente minimum هو le coût de revient. donc le prix de vente minimum اللي فيه résultat égale 0 هو le coût de revient unitaire, sachant que l'entreprise prévoit de fabriquer, de vendre 10 000 unités. باش نبيعو 10 000 unités durant le deuxième semestre. donc باش نكتبو formule نتاع prix de vente minimum اللي هو كيما قلنا le coût de revient unitaire اللي هو le coût variable unitaire plus coût fixe sur la quantité. donc prix de vente minimum égale coût de revient unitaire égale coût variable unitaire plus coût fixe divisé par la quantité. Il y a coût fixe par unité. coût variable déjà حسبناها كان ينجم ما كلش يحسبها يسألني ديريكت على الكيستيون هذيا. donc لقيناها 43,750 وباش نزيدو معاها الكو فيكس اللي هما 48 000 اللي باش نقسمهم على الكونتيتي اللي هي 10 000 unité. donc 43 مع 48 قداش تلقاو؟ variable غلطة هيك 48 مفهمتش 45 قداش الكو فاريابل خبروني 43 صحيحة ام او دي ديك 1 دينار 250 ام او دي donc 43 صحيحة هكا ولا قسمنا 30 على سور 60 خاطر مينوت حولناهم اونور حولنا اونور لقينا 0.5 ومن بعد ضربنا
Ah, d'accord, oui, vous avez raison. أنا ما ثبتش هذه غلط. Donc, ما قالش 2 دينار 5 l'heure, vous avez raison. Donc, قال 30 minutes à 2 dinars 5. Donc, نحسب 2 dinars 5, vous avez raison. Donc, faire attention, ici, c'est pas somme l'heure. Donc, nous avons 2 dinars 5. Donc, Tatina, normalement, 45 à quelqu'un. 45, oui. Donc, ça, le colonne. Et 45. 45 plus 48. Je suis allé vous donner une question. 10 000 unités. Question 2. On a 10 000 unités. Donc, on جاوب juste باش نقسموا هذه 48 sur 10 000 اللي هي تجينا 48. Donc, 45 et 48 تعطينا 80. تعطينا 4,8 تعطينا donc 49,8 اللي هو 49 دينار .800. هذه هي الكو دو ريفيان unitaire اللي هو يمثل le prix de vente minimum. Pour mieux s'assurer de l'acceptabilité du prix de vente de son nouveau produit sur le marché, l'entreprise a réalisé une étude auprès d'un groupe de consommateurs potentiels, un prix psychologique, donc auquel elle a posé les deux questions suivantes. Le prix de vente il est fixé à partir de 3 حاجات. أول حاجة selon le coût. أقل شيء لازم يكون البري نتاعنا 49,800 أقل شيء. هذا كي نربح حتى شيء. ثاني حاجة en fonction de la demande اللي هو le prix psychologique. Bon. نقدر نقول لكم 40 minutes اللي عطاها لنا زوم وفات. باش نعاود نبعث لكم ليان واحد آخر في لي جروب تعاودوا تدخلوا باش نكملوا الدفوع. À tout à l'heure.